أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. صراط الذين ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: الآفة الثانية فضول الكلام. Penyakit yang ada di mulut yang nomor dua adalah kata-kata yang labih dan kada bermanfaat. Pertama semalam, kata-kata nang kada bermanfaat. Nang kedua, ini sudah kada bermanfaat, labihan pula. Itu pun termasuk adalah penyakit yang ada di mulut kita ketika kita berbicara. Wa huwa aidan mazmumun, bermula kata-kata yang kada bermanfaat serta labih ini dicela oleh agama. La yatanawalu al-khawda fima la ya'ni wa ziyadata fima ya'ni ala qadril hajati. Bermula labih dari kata-kata ini ialah mencapai pahamannya, maksudnya ialah memanderakan sesuatu la ya'ni, yang kada bermanfaat. Al-khawda fima la ya'ni, yakni al-kalama fima la ya'ni. Pertama, bapander kada bermanfaat. Wa ziyadata, dan lagi malalabihi, sudah kada bermanfaat, tambah pulang labih pandir itu dari nang kada bermanfaat tadi. Ala qadril hajat, atas ukuran keperluan. Fa inna man ya'nihi amrun yumkinuhu an yadhkurahu bi kalamin mukhtasarin. Karena sesungguhnya seseorang yang ada urusan inya lawan sesuatu, mungkin haja sebenarnya inya menyebutkan urusan itu atau menyebutkan isi hati itu bikalamin mukhtasar, dengan kata-kata yang ringkas. Wa yumkinuhu an yujassimahu wa yuqarrirahu wa yukarrirah. Dan masih mungkin jua bahwa penyampaian hajat itu perlu diulang-ulang dan diikrar, ditakrirkan dengan terperinci, anyak dan jelas. Setiap urusan dua kemungkinan, bisa dengan kata-kata yang ringkas, bisa dengan kata-kata yang harus panjang lebar. Nah, wa mahma ta'adda maqsuduhu bi kalimatin wahidatin, seandainya tercapai aja tujuannya itu dengan satu kata-kata, fadzakara kalimataini, lalu inya menyebut dua kata-kata, fatsaniyatu fudulun, maka kata-kata yang kedua itu ngarannya fudul, labihan. Ai fadlun anil hajat. Itu ngarannya labih dari yang diperluakan. Ke mana ikam? Ke pasar. Sudah. Baapa? Tukar iwak. Sudah. Nang ditakunakan urang kan, "Kamana ikam?" "Ke pasar tadi bebeca." "Uma nyawa becanya larang banar, nyawa bungul banar, dah jaka kawa kada umpat." Kan panjang. Urang tu betakun kamana. Kadada betakun beca, kada betakun kaya apa ka pasarnya, cuma nih kamana jar urang. Nah, kita ini dahanu menjawab fudul, labih dari hajat. Nang ikas hajat saja tah, urang tu betakun, "Baapa?" jar urang, "Mengaji." Dah ai. Urang takun kaitu aja pang. "Lawan siapa?" jar urang, "Lawan guru." "Di mana?" jar urang, "Di majelis." Ini urang betakun sebuting, jawabannya 10. Nah, nang sambilan tu labihan dah. Wa huwa aidan mazmumun. Nah, itu kada bagus. Anu nang betakun ni muyak jua ikam nya. Jar inya, unda tu betakun kamana aja. Kanapa nyawa menjawab sampai beca lah? Mbah tu pulang tatinggal duit lah. Mbah tu pulang ka pasarnya dilarangi urang lah. Bekisah nang itu salinginya. Urang tu betakun kamana. Nang betakun timbul mauk jua inya. Jadi inya, unda kada betakun ngitu, unda betakun kamana nyawa aja. Jadi hual kada. Nah, justru itu nang betakun pun dilihati jua dulu urang nang ditakuni ni bore kah kada kah. Mun cagar inya ni patuh bila menjawab bore, kada usah lagi ya betakun, beneran ai jua kada perlu jua. Lima sabab. Karena alasan yang telah lalu, yaitu semalam masalah nyawa puasa kah, aturannya kah? Ya. Ini kada puasa, unda patuh sudah setahun teman-teman. Nah, unda nyawa tahu kada diwasiat abah unda bahwa bila musim mati unda harus teman-teman puasa. Nah, jadi unda ini melaksanakan wasiat. Oh, ini. Jangan ditakun urang, puasa kah ikam, titik. Nah, dah, puasa. Wa in lam yakun fihi ismun wala darar, sekalipun melebihi dari jawaban itu kada berdosa. Sekalipun melebihi dari jawaban itu kada memudarati, cuma kada parlu. Kada parlu. Qala Atha ibn Abi Rabah, "Inna man kana qablakum kanu yakrahuna fudulal kalam, wa kanu ya'udduna fudulal kalam ma'ada kitaballahi ta'ala wa sunnata Rasulillah aw amran bima'rufin aw nahyan an munkarin aw tantiqu bihajatika fi ma'ishatika allati la budda laka minha." Adalah Atha bin Abi Rabah berkata, sesungguhnya orang-orang bahari yang soleh-soleh adalah kebiasaan mereka kada katuju banar pandir itu balabih-labih, nang kada parlu. Dan mereka maanggap, menghitung dan membilang kata-kata yang lebih itu selain, ma'ada, ma'ada. Ini bubuhan ma khala, ma'ada. Bila ada ma-nya, wajib imbahnya nasab. Insya Allah nahu lah. Ma'ada kitaballahi ta'ala. Nang boleh labih panjang lebar, jelas dan terperinci, satu, menjelaskan. Wa sunnata Rasulillah, nang kadua, menyampaikan hadis Rasul. Aw amran bima'ruf, aw nahyan an mungkar. Atau mamadahakan nang baik, menegah yang kada baik. Aw tantiqu bihajatika fi ma'isyatika allati la budda laka minha. Atau engkau harus bepender keperluan engkau tentang kehidupan engkau yang kada kawa kabul bila kada bepender. Nak makan, nak minum, maulah bini ja. Mun biniku paham-paham ai, nya kada, kada ai. Sehari, 2 hari, tahan pang sidin nih. Makam sabar. Makamnya makam ridho. 3 hari kada dimakan bininya. Hari keempat, hari kelima lalu bemamai. Kam ini tahu dibasa. Laki ini handak jadi petek lengan plastik kah? Nah, amunnya makom bujur, makom ridha, silahkan. Ayu ja beramai. Kaya Nabi Ibrahim di dalam api. Ayu ja. Ayo, bujuran. Bujuran. Kanapa jar petugas kendaraan kada dikunci? Kada ampunku jua jar. Nya ampun Tuhan. Ayu ja mun bujuran ayo. Kada papa, kada salah. Asal bujuran makom tu beisi. Kada salah. Hilang, senyum, kawa kada? Mun kawa, silakan. Tapi mun cagar marangut jua, mun cagar gerunum-gerunum jua, baik kunci ah kawa. Hilang kendaraan musibah. Sangkal lawan Tuhan dosa besar. Hah? Supaya jangan berdosa besar, kunci kendaraannya. Bukannya napa-napa pang, diamanati Tuhan, jaga-jaga ai. Munnya kada sangkal, kada berdosa lawan Tuhan, kada bemamai, kada pusang, ayu ja. Silahkan. Api nang malalar bejalan di hambal, mun bujur ridha, jangan bukah. Asal bujur ridha makamnya, kada kawa disalahakan inya tu kada bukah. Masya Allah kana, wa ma lam yasya lam yakun. Masya Allah kana, bilanya Tuhan mahandaki, kana inya. Kana, kana tadi pang, kada luput lah. Bila Tuhan kada mahandaki, kada. Ayu ja mun makamnya ridha. Amun cagar imbahnya api maigut tampaha, bungul ja. Tuhan ni maanggap ja. Dikira tadi jar cucubaan yakin nih. Cucubaan yakin. Nah. Ngaran api kada bautak. Kada tahunya tuan guru atau urang perampok, ujar api, unda masih lapar. Amun bujur ridha, silahkan. Jangan gerunum. Mun cagar kada ridha jua makam, lalu bausaha. Lalu baik, makamnya makam usaha. Amunnya makamnya memang ridha aja situ makam kada bausaha. Silahkan. Siapa nang menyalahakan? Cuma kan kelasnya nitu ada. Jadi nang bagusnya napa? Baik bukah kalo leh. Kendaraan baik kunci kalo leh. Sama lawan bini, cagaran bakalahi kena lawan bini, baik bapadah kalo leh. Yang lapar yang ai. Masakakan pang iwak. Kawalah kita nah bacengangan lawan bini. Paham bini nih. Datang di mana paham? Bini kada kasyaf. Jadi jar nang bini, apa? Paham aja kalo jar. Datang di mana paham? Pandiran sorang handak minta sangakan iwak nih. Pandiran hati handak minta masakakan nasi, bacengangan mintu nah. Jadi jar nang bini, apa? Paham aja kalo. Jadi jar nang bini, apanya? Paham aja kalo. Sehari tahan, dua. Mun hari keempat cagar menggerunum, baik hari pertama tu bapadah. Nyata kanyang. Lain Ibrahim bin Adham tu makomnya makam babujuran makom. Bagana di hutan, basembunyi di dalam guha. Jar sidin mun dasar rezekiku ada nang maatar. Tu sidin, tu Ibrahim bin Adham. Ini Ibrahim bin Utuh, handak coba-coba menuruti, makam kada sampai ke situ, jangan, dustai hati. Nah, sampai dibuat sudah roti tu handak ka muntung, kapit sidin muntung sidin. Kunci sidin mintu nah. Sidin jar sidin mun dasar rezekiku kada lain. Dibuka buhannya, hungkil buhannya muntung sidin, babaya kada kawa lagi sidin mangantip, dikurubuti urang banyak. Tangan diingkuti buhannya, batis diingkuti buhannya, buka buhannya muntung. Bang buat buhannya roti, tatawa sidin. Bongolnya jar buhannya. Kanapa jadi bakakarasan kaini? Kada jar sidin, aku handak mentes banar ai. Anak ni nah, makomku ni nah, makom ni nah, bujur kada? Hah? Urang dasar bujur. Kita jangan-jangan bapandir aja, bapandir. Makam Guru Bangil lawan Kiai Falak bakisah di hati ka hati tu makam urang. Handak maatar guru ka Kiai Falak, dudukan belang, banyak ai tamu. Badiaman ja nih, Guru Bangil bahinip, Kiai Falak bahinip. Tuntung, kada lawas, jar Guru Bangil, "Jai, bulikan." Bingung guru, kenapa? Sudah tadi bapanderan. Hah, itu makam urang. Bahwa Kiai Falak menyerahkan lawan unda. Unda nyerahkan lawan sidin, sidin nyerahkan lawan unda. Bulikan kita lagi dah. Tu kelas urang, mun kita lawan bini kita. Kita kada wali, bini kita kada wali, bini pang kada makan. Kada makan. Lain babnya. Lain babnya. Kada kawa, kada kawa. Kalau dituruti, menuruti nang kaya itu luput. Ringkas kata, mun cagar bakalahi dua laki bini, jangan digawi, itu aja sudah. Mun cagar tu bakalahi dua laki bini, kada usah digawi. Mun cagar kada bakalahi, gawi ha. Itu aja sudah. Nang bubuhan haul tulakan nih ke Jawa, ke luar negeri. Mun cagar bini, rangut-rangut. Baik bahaul lawan bini. Sorang jua pang salah. Kanapa gerang jua tulak haul melelek urang? Wajar. Telepon dimatii, BBM kada diaktifakan. Jadi jar nang bini, apa gerang maksud? Gurunum-gurunum bakalahi. Jadi bebinian ai, mun ikam telah menalak, nah, napa ya bahasanya? Mun ikam minta talak, kalau bahasanya lah. Mun ikam bebinian minta talak lawan lalakian gara-garanya dunia wara, dunia wara, wara dunia. Kada beduit laki minta talak. Kada bakandaraan laki minta talak. Kada berumah laki minta talak. Maka bini-bini nang minta talak gara-gara urusan dunia kada mencium bau surga. Jadi mun handak jua minta talak karena agama. Agama. Kada sembahyang laki, yang sembahyangan ya. Jadi sembahyang dulu jar nang laki. Ulun handak pian yang ai jadi imam. Ulun belaki pian tu supaya pian jadi supir, ulun penumpang. Supirnya mangantuk lagi jar nang laki. Seter soronganan kita. Sudah ai sembahyang nang bini, juhur, asar masuk kada sembahyang jua nang laki. Padahi pulang, kanapa yang jadi kada sembahyang? Aku hatiku nih, pongol banar, kada paham jua aku. Apakah sababnya nih? Sadar lagi bahwa itu salah, tapi sadar bahwa itu berdosa, dibantu ai oleh nang bini. Mungkin pian yang ai tamakan duit haram. Jadi pina masuk duit haram ka awak ni jadi pengoler sembahyang. Mungkin jua pang ding ai jar. Aku banyak pang mengorupsi duit urang. Nah, bisa saku nang itu yang ai jadi kada tapi kawa sembahyang nih. Oh, mintulah. Ai, coba-coba pang aku telah. Nah, manis lagi. Mamun laki kada mau lalu sembahyang, nang ngalih am sudah. Lalu wajar bini minta talak. Mun karena akhirat, kada apa. Tapi digamati dulu, ujar arwah Tuan Guru. Siapa sidin tuh? Bila laki jar sidin disuruh karas kada mau sembahyang. Sampai jalan pahabisan sudah kada mau jua sembahyang. Setahun, 2 tahun, bisa ini. Maka kasiannya ikam bebinian jar sidin, taragap iblis. An jadi lalakian ai sembahyang barang, biar pendusta. An dimapa lagi? Artinya kada boleh jua berdusta maksud aku tuh. Sembahyang nah, Allahu Akbar, baharaga diri. Diri ini baharaga, suah masuk ke istana Allah, lalu istana Allah nang dimasuki tadi ada inguh, ada berkah, keluar dari istana hidup beberkah. Ini menjajak istana Allah aja kada suah. Sembahyang kada, puasa kada. Sembahyang masuk istana ngarannya. Kan urang tulak haji itu lah, ya kalo, ke Mekah, ke Madinah, suah melihat Baitullah lawan makam, kan lain berkahnya hidup. Bailang ke makam Nabi dapat syafaat Nabi, mintu lah. Nah, nang tawaf lawan Baitullah nya kada mau begarak tu Baitullah kecuali urang nang pernah bujur tawaf lawan inya, bujur tawaf. Mun tawaf aja tapi luput kada bujur jua nih nang bujur tawaf. Nya kada mau, nah itu berkah hidup ngarannya tah. Syafaat makam, syafaat Baitullah, sama urang masuk ke hadrahnya Allah, sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, asal bujur dulu. An lalakian nai. Bebinian jua, wayah ini mbah laki kada beduit minta ampihan. Nang lain maunjai jua, tu ngarannya fudul. Labihan pikiran, heng. Nah, jadi lalakiannya sembahyang, bebiniannya baagama, insya Allah tuh. Sebulanan ini nah urang mulai SMS, telepon, langsung urusan rumah lawan tangga. Kesian. Kada apa-apa, jangan jadi pang julun mun handak bakalahi, jangan ada kata perpisahan. Jangan ada talak menalak. Laki mun handak bemamai jua, bemamai ja situ. Lebih baik menyambat bini bungul daripada talak. Walaupun dua-duanya bungul. Artinya menyambat bungul salah jua pang, menyambat talak salah jua. Cuma mun dihitung di antara dua ni nah, hakun disambat bungul. Ikam ni bungul, tambuk, kurang ajar, bangsat. Misalnya nih, daripada saking sangitnya ikam kutalak sejuta. Nah, jadi talak tiga tah. Maka kada boleh membuliki kecuali bini tu kawin ke lain. Dan harus besetubuh. Dan harus dua laki bini urang itu, bini kita lawan urang nih harus merasai madu dan madu. Artinya besetubuh tadi pang pahaman. Hanyar sorang pulang. Talak dulu tiga. Iddah 3 bulan setengah, kawin ke lain, talak urang 3 bulan setengah, hanyar sorang boleh. Gara-gara nang emosi ja. Lakian nih, bebinian jua mun handak emosi jua, pikir dulu, mun urusan dunia sabar ai. Mun urusan akhirat, ai sudah kada kawa ai lah. Hari-hari teler laki. Nyunyung aja datang ke rumah. Urang mikrofon, ajan kah, komat kah, baca syair kah, bulik. Ini kada, botol nang dibawa nah. Ya, tapi mudah-mudahan nang di sini nah kadada, kadada. Jangan ada kata perceraian. Kada usah batalak-talakan. Mun ada tu kawa tambahi. Bapa baampihan, baik menambahi ada untungnya ya kan. Ada mudah banar talak menalak ni nah. Cek takuni pengadilan. Banyak guru ai urang ampihan, jaka pang urusan akhirat, dunia tarus. Iyalah. Muha bini ja berubah minta talak. Muha bini bungas biasanya, nyanga iwak, perancingan, luyuh, kada bungas lagi nih. Ampihan ja nang laki. Aku kada nyaman melihat muha ikam. Lain-lain pang lah. Karena muha tu lalakian jua datang di mana mencium bau surga. Padahal kada kawin lawan muha jua. Bajagi lampu. Iyalah. Han, jadi urusan kehidupan yang mau kada mau harus dipender. Ya kalau urusan nih kehidupan mau kada mau harus dipender. Bejualan mau lah kada bepandiran. Datang urang. Jadi jangan bertukar. Datang di mana sah? Hah? Jadi jangan menjual. Bawa anu nih. Barang julung duit, kayapa handak mahubungakan? Harus basiwara. Ya kalo? Mulai berumah tangga aja kada mau pang bahinipan. Jadi jar pangulu, hmm. Jadi jar lakiannya, hmm. Maulah bahinipan datang di mana kada baakah. Ya kalo? Kam aku nikahakan, jar pangulu, lawan babinian nitu, atau aku nikahakan babinian ninih lawan ikam. Dalam kitab I'anah atau Bajuri dinyatakan bahwa yang dinikahkan itu lalakiankah atau babiniankah, kada masalah. Ma'qud alaih itu kilahuma az-zauju waz-zaujatu. Ha. Urang bahari, kam aku nikahakan lawan si Aluh, berarti lalakiannya nang dinikahakan. Ada jua nang, apa ngarannya, Aluh Utuh bin Anang, ikam, apa, aku nikahakan lawan ikam akan si Aluh, berarti siapa nang dinikahakan? Biniannya, sama aja. Cuma almarhum guru menyaranakan bebiniannya yang dinikahakan, karena nang bawali itu bebiniannya. Cuma sah aja. Nah, jawabannya pang, ulun terima nikah akan dia dengan mahar tersebut. Ulun hakun aja nikah lawan inya, jar nang lalakiannya, dengan mahar tersebut. Dalam kitab apa, Syarah I'anah nih, yang dikarang oleh Nawawi Al-Bantani nih, Nihayatuz Zain, bahwasanya qabiltu nikahaha, qauluhu nikahaha idafatul masdar li maf'uliha, ai nikahi iyyaha. Itu lugat. Kita harus masih lugat. Ulun terima nikah ulun akan dia dengan mahar tersebut. Atau urang bahari, ulun terima menikahi inya dengan mahar tersebut. Nah, sudah ai. Turuti urang bahari ja, pokoknya sangkalang-sangkaling tempurung bulu-bulu, jan tahalang jan tapaling, tujuh lurung nang dahulu, atau nang banyak bulu. Nah. Buka Tuhfah, buka Nihayah, buka I'anah, buka Bajuri, buka nang lain-lainnya, buka bab ini, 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 ini. Oh iya, ini, ini, ini. Oh iya. Dah. Bapandir kalo lah. Kaya itu kalo maulah. Ini muntung mau aja bapandir nih. Tang di mana? Tu urang bisu. Munnya nang urang bisa bapandir nih, pandir. Atungkiruna anna alaikum hafizina kiraman katibina. Apakah kalian kada sadar bahwa sesungguhnya alaikum, mengawasi dan memantau atas kalian, hafizin kiraman katibin. Malaikat Rakib dan Atid. Anil yamin wa anis shimal, ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun. Ha? Di kanan, di kiri itu selalu duduk betungguan, kada suah bukah. Apa yang kita ucap, Rakib dan Atid tukang catat. Ha? Jadi mun talabih pandir ni malaikat mencatat, karena ditulis tu ditampaiakan kena di akhirat, kaya itu tuh. Jadi Quran tu biar sejuz membaca kada bore kita. Hadis biar panjang menerangkan kada bore. Amar ma'ruf nahi mungkar sampai urang paham kada bore. Atau bapander urusan kehidupan nang supaya laki bini tu apa jar urang wahini, romantis. Nah, ruhui rahayu, tuntung pandang. Nah, nya laki bini ni pertama supaya ruhui rahayu tuntung pandang, ujar urang wahini, jangan pagat komunikasi. Oh. Bekawan lawan Paman Sasi. Si komunikasi ini nih. Nah, bila bini kada bahabar tulak ka mana-mana, jadi pang agama melarang. Kada boleh bapadah. Wahini pulang am, bahari ngalihnya tu hukum bapadah digawi ja oleh apa bini-bini orang-orang saleh bahari. Wahini pulang am, HP ada. SMS nyamannya ya Allah, telepon laki. Ulun dibawa urang saruan nah, kayapa maijini ka pian? Saruan ka mana? Saruan ka acara maulid, kayapa ridho aja ka pian? Ridho, tulak. Mun salama bajalan di jalan ridho laki, taranjah jua gin mati surga sudah, laki ridho. Tuh binian ai. Danu bebinian ni pangarasan jua. Sumat lah bapadah. SMS gin ya Allah, apalagi laki mamasani, bila ikam ka mana SMS gin. Kalau pina aku haur SMS ikam tu izin dah. Bila masuk SMS ku izini. Nah, munnya nang bini anu baadab banarnya kada mau ma-SMS ja, teleponnya tu pang atau SMS mahadang jawaban dulu. Bilanya jar laki yes, hanyar tulak, bila jar laki kada, kada tu pang. Tu bini. Apa susahnya? Nah, bila pagat komunikasi, laki tulak kada bapadah, bini tulak kada bapadah, lalu timbul nang sangka A, sangka B, sangka C, sangka D. Ini nang kada nyaman. Si laki menyangka bini, bini menyangka laki. Padahal kadada nang bujurnya, cuma iblis umpat baperan. Jar nang laki ni, biniku ni ka mana, baapa, lawan siapa? Nang bini jua kaitu jua, lakiku ni ka mana, baapa, lawan siapa? Maka pulang, pulang ni jua, bakawan jua nang bini ni lawan urang, urang tu jua camuh. Lalu curigai nang laki, atau nang laki bakawan lawan urang nang pambinian. Jadi jar nang kawannya bini nih, nyawa hati-hati tu laki nyawa tu nah, kawannya tu tahu pambinian. Nyawa laki-laki nyawa kena tu umpat mulai. Lalu ai gara-gara kadada apa tadi? Nah, pamansasi tadi. Kada salahnya pang agama tu maatur. Ini tamasuk kada bore ngarannya. Kada bore. Masya Allah, tertulis sejarah jelas dan nyata di zamannya Baginda Rasul sudah itu terjadi, masuk surga kuitannya gara-gara bini taat lawan laki. Tulak perang bapadah ikam jangan ka mana-mana, ngaran laki ni wajar ja pang jua ngomongnya lah, alami ja, ikam jangan ka mana-mana kecuali ku datang, sudah garing nang uma, ya lah, sampai mulai garing tu sudah bapadah urang nih, tuh mamanya garing dielangi pang, sudah kawa tulak unda inya, laki unda bapesan jangan ka mana-mana, bebangat kada jua, sampai meninggal kada jua, menguburakan kada jua, membuka aja nih jurang nah, lihati muha mama nyawa nah, lihati ja pahabisan barang, kada kawa jua inya. Logika bujur pang, kula menyambat semuanya bujur. Yolah, kula, tapi kula nang bungul. Baapa peduli lo nang bungul? Mun kula semuanya pasti menyambat bungulnya bebinian itu. Nang melahirakan uma, kada laki kada. Nang menggaduh lagi halus uma, kada laki kada. Bungulnya. Kanapa jadi uma kada dielangi, katan garing banget mati. Tapi apa nang terjadi? Barkat inya kaya itu, surga Firdaus bighairi hisab tu nang uma. Gara-gara bisi anak, taat lawan laki. Urang menyambat, tapi sebenarnya gara-gara inya umanya selamat. Mun urang menyambat, pang nitu kada bakti. Kan jadi mendangari sambatun urang ni kada tuntung habis ai. Almarhum guru mengawini lawan urang, ganaakan sidin di rumah, dipadahakan guru tu memenjara bebinian. Oh. Serah sidin ai. Bini-bini sidin. Ama yastahyi ahadukum idza nusyirat sahifatuhu. Apakah kada akan membayangkan rasa malu itu nanti seseorang di antara kalian ketika dibuka, dibacaakan lembaran catatan? Kada tepikirkah cagar supan kena? Allati amlaha ruh nahari. Yang meimlaakan akan itu sahifah adalah sasiangan. Kana aktsaru ma fiha laisa min amri dini wala dunya. Tidak ada di catatannya itu urusan agama kadada, urusan dunia kadada. Artinya bahapal itu aja. Nah, jakanya urusan kehidupan tadi lah. An mudah-mudahan doakan ulun lah. Dunia ni dasar menggoda, liwar banar menggoda. Liwar, itu aja sudah, liwar. Guru, ulun guru ai. Nak nukar kendaraan. Kayapa jua menurut pian guru? Kenapa gerang maksudku? Maksud ikam tu kenapa jadi betakun kenapa tu nah? Kada guru ai, ulun ni mun menukar kendaraan ni kalau apa tadi tunai kada kawa guru ai. Tapi mun bekredit kawa. Bapang ikam, ulun ini guru ai handak banar sudah bakandaraan. Aja. Duitnya adalah cagar bayar bulanan. Kilam-kilaman pang guru ai. Bapang, jadi ikam memilih handak bakandaraan tu nah, apa gerang pedoman ikam? Adakah amas bisi simpanan? Kadada guru. Rumah tu, rumah tu jar menyewa ulun. Bapang, jadi wani nukar nah kredit kendaraan. Ya nekat ai guru ai. Peraya. Nah ini guru ai. Pian menyambat peraya tu nah guru ai, ulun terima. Ulun membujurakan pian, cuma dada ulun sasak. Ini nang kumaksud liwarnya godaan dunia dah. Jakanya lah, ya sudah, sudah ai kelak. Tapi dunia ni maunjai pulangnya. Supaya kita ini taiihakan tatukar kendaraan yang sebenarnya bulanannya kada kawa. Hebatnya dunia ikam. Bingung. Kam maambil barang di Jakarta, berapa? 50 juta. Bawa ke Banjar. Ya kah? Jual payu. Nang wajib tu napa gerang? Bayari lah. Apalagi ada janji tanggal bayar, ya lah. Bayari. Cuma godaan dunia teh. Ini utang, ini kahandak. Ini utang cagar dibayari, ini kahandak. Kendaraan merayu, mobil merayu, apalagi rumah. Maka wahini dunia pulang pintar jua pulang diulahnya kredit. Mengeridit. Hah? Mengeridit. Bahari rumah 500 juta kada kawa nukar, wahini se-M kawa nukar. Mengeridit. Nah, maambil kredit. Utang kada terbayar. Han, lucu lah, hebatnya godaan dunia. Aturannya bayari utang, sisanya munnya cukup ayo, mun kada cukup jangan. Biar inya ya dunya ghurri ghairi. Hai dunia, nang lain aja ikam anu goda. Aku kada kawa. Datangi ke lain aja. Tapi dunia nih kada mau bulik. Kan ya nang lalu mengeridit rumah 3 bulan, habis. Mengeridit kendaraan 3 bulan, diambil urang. Sampai bini jujurannya bakaridit. Ah, habibi ya Rasulullah. Nah. Jadi pedagang ai sebuting aja ikam. Ambil barang, tukupi hutang, guling ja tarus. Kena mun duit menyeraput sudah. Ayo. Ayo. Mun kada sawat pang, kada apa jua, tapi hidup tenang. Aku wani nah memadahakan nah. Kenapa urang pedagang banyak datang ke tuan guru, ziarah ke makam wali, minta dipusut wali, minta dimudahkan urusan, nyawa jua nang salah. Di Jakarta, di Surabaya, kenapa gang sini kada kawa masuk? Ranjau guru ai. Ranjau. Artinya ada urang mahutangi sorang kada kawa bayar, supan badapat, ranjau padahakannya. Kaini ja nah ingatakan, apabila ikam bahutang lawan Urang di Jakarta kah, di Surabaya kah, maambil barang, ikam bajanji misalnya berapa, bila kada sampai janji, ngomong yang jujur sama inya. Ngomong aja, ngomong, aku kadada duitnya, tapi jujur, kada kawa bayar dulu. Minta rela ai, asal jujur. Tapi bila kita behutang di Jakarta lah, lalu kada mau bayar, bukan kada hakun, kada mau bayar, malah menukar ini, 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 ini. Urang di Jakarta tadi tahu pulang bahwa kita betukar ini, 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 sangkal kada inya. Utang unda inya kada dibayari, utang lawan inya nih, menukar rumah, nukar anu, teucap inya, teucap, wah, kada beberkat lagi nya gawian tu, qabul. Doaul mazlum mustajabun walau min kafirin. Doa orang nang dizalim situ sini kabul. Walau nang bepadah bedoa lawan Tuhan ni urang nang kada percaya lawan Tuhan, dibela Tuhan. Walau min kafirin. Itu ja nang dijaga pedagang ai. Mun handak beberkat, jangan sampai nang mahutangi kita tu menyumpahi gara-gara salah kita. Kan? Apa kula jamaah ni banyak bedagang, mana ada pegawai dahanu-dahanu ja. Pegawai jua mun turunnya kasihan uyuh. Nya, tapi banyak jua pang pegawai pinanya nih. Nah, maksudnya tuh pegawai kah, apalagi pedagang kah, jangan sampai itu tadi kalah lawan bujukan dun. Gaji berapa pegawai? 600 ribu sebulan. Nukar gula, jangan banyak. Nukar kopi, jangan banyak. Nah, mun behutang jua pang nukar kopi, nukar gula, batasi, ikas 400 ja behutang, jadi 200 tasisa lagi. Ni kada behutang sajuta. Gaji 600, kada lah peneng, iya jako datang ke rumah tuan guru, guru, doakan ulun guru ai. Peneng, jadi jar guru, nyawa nang bola peneng. Unda mendoakan supaya nyawa bahagia, unda tunjul motor, nyawa menjajak rem, tambah heran nang menjuhung, ya kada jalan motor. Nyawa nang menjajak rem, datang di mana kobul. Han, di mana, Pak? Musuh kita itu dunia. Ha? Nang di luar. Nang di dalam awak kita siapa? Nafsu. Ada iblis ninya keluar masuk. Bila dunia ada di dalam hati kita, ini iblis bemintuha lawan dunia. Dunia tu anak iblis. Jadi bila kita mencintai dunia, berarti bemintuha lawan iblis. Jadi ngaran mintuha keluar masuk ai mintuha. Kada beizinan masuk. Akhirnya inya maadu dunia lawan nafsu dan iblis nang mengganggunya. Wa an ba'dis sahabati qala, ada sebagian sahabat radhiyallahu an, innar rajula, sesungguhnya ada seorang laki-laki, ujar sidin, la yukallimuni bil kalam, inya ini menanyaakan kepada aku dengan beberapa pertanyaan dan ada jua nang memanderi aku dengan beberapa kisah. La jawabuhu asyha ilayya minal ma'il baridi. Hatiku ingin sekali menjawab, seperti inginnya aku meminum banyu yang dingin ketika haus yang luar biasa. Hati inilah handak bener jar sidin menyambungakan pandir. Ini urang bepander, sorang handak jua nyambung nih, handak maramii jua pandir. Padahal mun bediam kada apa-apa pang, cuma handak maramii, maramii mamander nitu nah lebih banar handak aku. Seperti aku kahausan ila dham'ani, seperti urang nang haus banar minal ma'il baridi, banyu nang dingin tu kaya apa. Hatan puasa tuh, napa nang dikahandaki, pasti nang sigar-sigar. Nah, handak lagi jar sidin manyahuti, apa? Fa atruku jawabah. Aku kada malayani. Khifata an yakuna fudula. Kenapa jadi kawa? Karena aku takutan kalau pina ini dianggap fudul. Beranai kada apa-apa jua sidin dangari, kasih urang bapandir, biar. Nah, mudah-mudahan nah, itu tadilah. Jadi nang dibawa bulik adalah pertama, hidup di dalam dunia ini, pandir nang dijaga itu, terutama nang kita amalakan adalah nang terakhir tadi, Au tantiqu bihajatika fi ma'isyatika allati la budda laka minha. Artinya soal rumah tangga dan hidup kehidupan, komunikasi itu jangan putus. Itu aja, komunikasi jangan putus. Bahkan boleh begaya lawan bini sehabis-habis gaya. Bahkan di dalam kitab dibulihakan berdusta demi islah. Bini nukaran baju, bagus jua kaya nang bini, mau bagus banar kada jua baju nang kaya ini tuh. Ini paling bagus sudah di dunia. Pakai tarus, supaya lakas rabit. Ampih makai. Boleh sampai ke itu tuh, boleh. Sampai kaya itu boleh. Jadi mudah-mudahan, mudah-mudahan kita kawa maamalakan sedikit demi sedikit hubungan rumah tangga yang ada di rumah kita diperbaiki dan selalu diperbaiki. Satu. Nang kedua, usahaakanlah dunia sebatas kita mampu. Jangan pernah dunia ini menggoda, merayu kita kada kawa indah. Mun cagar kada mampu, karasi kada. Kada. Lebih baik bejalan batis tapi disyukuri daripada bekendaraan tapi kada kawa bersyukur. Baik bejalan batis tapi kawa bersyukur, itihi nang di bawah. Daripada bekendaraan cuma akhirnya kada kawa bersyukur. Maksud kada kawa tu karena nukar kendaraan bepapaksaan, bulanannya paksa becari. Mencari bulanannya kada sanggup, akhirnya kada kawa bersyukur. Nggak kurang, nggak kurang, nggak kurang, akhirnya sedih. Qalilun tuaddi syukrah khairun min katsirin la tuaddi syukrah. Jalan nang paling pas bersyukur. Sedikit asal disyukuri. Bagus pada banyak, toh kada kawa bersyukur jua. Jadi bagusnya apa? Banyak amunnya bersyukur, bagus. Tapi biasanya banyak kada kawa bersyukur. Nggak merasa kurang. Jadi jawaban nang bujur tu biar kada banyak asal bersyukur. Bila kawa bersyukur, dunia asa surga. Tapi bilanya banyak kada bersyukur, dunia kaya neraka. Berarti kada perlu banyak. Nang penting tu syukur, bukan banyaknya. Agar supaya umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan sampai bekelahi hanya gara-gara dunia. Behual hanya gara-gara dunia. Ni ngomong ni nah, ikam bungul, ikam tambuk, ikam bangsat, ikam kurang ajar, bini mamamai laki, laki mamamai bini, alasan hanya karena dunia. Jangan. Dunia itu anaknya iblis. Bila kita behual gara-gara dunia, berarti mintuha kita. Mintuha leh. Abahnya anak nih, yaitu dunia anak, berarti abahnya nang bolah skenario agar kita bakalahi. Mudahan, mudahan. Doakan aja ulun, ulun doakan aja ulun, kan kita sama-sama jangan sampai behual hanya gara-gara dunia betehe, mahabbat nehe. Terakhir, waqala Mutrif. Liyu'azzam jalalullahi fi qulubikum. Hendaklah dibesarkan kebesarannya Allah itu aja di dalam hati kalian. Yalah. Apa pahamannya? Liyu'azzam jalalullah fi qulubikum. Pahamannya napa ta? Handaklah ikam takutan sangitnya Allah di dalam hati ikam itu, jangan sampai hilang kalu pina Tuhan sangit. Karena jalal itu mazharnya ghadab. Kalau jamal mazharnya nikmat. Jadi jar Imam Ghazali, ingatakan di hati nyawa tu kalu pina Tuhan sangit. Fala tadhkuruhu inda mithli qawli ahadikum lil kalbi wal himar. Jangan engkau meminta-minta lawan Tuhan ketika ada saudara atau kawan engkau mengomong meminta lawan Tuhan, misalnya lil kalbi wal himar, lawan anjing dan keledai, ujar inya ni lawan Tuhan, Allahumma akhzihi, ya Allah, hinakan ini anjing, Ya Allah, hinakan ini keledai. Ya Allah, hinakan ini babi. Misalnya, jangan kita ngomong begitu sama Allah. Kalau Tuhan marah, baapa nyambat anjing? Ya Allah, matiakan anjing, ya Allah. Gitu kan. Salah apa anjing? ليعظم جلال الله في قلوبكم فلا تذكروه عند مثل قول أحدكم للكلب والحمار اللهم أخزه وما أشبه ذلك. Atau doa-doa yang lain. Jadi, ya Allah, mudahan maling mati tebirangkang muak darah tujuh turunan, ya Allah. Uma, jar Tuhan, bungul banar. Bapander lawan unda, jar Tuhan, manyuruh unda mamatii nang itu. Unda, jar Tuhan, lawan inya itu hamba unda. Kanapa nyawa kaitu? Sangit Tuhan. ليعظم جلاله. Maguru, jar urang, manyambati ulun, ulun dihina urang, dihapak urang, disambati, dibunguli. Wajar ja kalu ulun malapor lawan Tuhan. Kada malapor gin Tuhan sudah handak mambalas. Ha, siapa manyakiti urang, neraka kena. Siapa mambunguli urang, neraka. Tuhan kalo ngomong. Biar kita kada bapadah lawan Tuhan, bisa ja Tuhan mahukum. Ni kada, Tuhan. Ingat aja kalo Tuhan. Kaitu tuh hakikatnya tah, nang kita aduakan nih, Tuhan, ulun dihina urang, ulun disambati urang, balasakan ya Allah. Kada bapander gin kita, Tuhan balasakan aja kena. Jadi pander nih fudul ngarannya. Sia-sia. Sama madahakan Tuhan kada ingat. Iyalah. Hah? Tuhan, ulun ingatakan ulun pian, Tuhan ai. Kaitu tuh kasarnya. Tuh nah urang manyambati ulun, mambunguli ulun, awas Tuhan ai pian kada ingat. Balas Tuhan ai. Gonoli, iih, jar Tuhan. Mun sawat Tuhan, iih, jar Tuhan. Sangit tuh Tuhan. Tuhan tuh pasti mambalas. Kita ditampar urang di muha sakali. Hah? Di akhirat dikisas kena. Inya dihukum Tuhan sakit pada kita ditampar. Di akhirat. Lain dah siksaannya. Justru itu mun handak baurusan di dunia sini, jangan di akhirat. Di akhirat dah kada maambil duit urang, hukumannya di akhirat kada. Hakun dihirit urang di aspal, kada papa, biar itu hukuman asal berelaan. Daripada di akhirat, paling ringan siksa di akhirat, timah diulah bentuk wadah kajajakan, benyala api di bawahnya, kita berada di atasnya, maka langsung ketika api benyala menggurak utak. Itu belum kena apinya, langsung utak menggurak. Beh, kada. Nah, pahamlah. Itu nang ليعظم جلال الله في قلوبكم فلا تذكروه عند مثل قول أحدكم للكلب اللهم أخزه وما أشبه ذلك. Ya, mudah-mudahan ai kada lah, mudahan kita kada nyambati urang lagi sudah. Mudahan baapa jua nyambati urang, ya Allah, urang-urang sorang-sorang, urang-urang sorang-sorang. Mun handak manyambati jua, baik nyambati kuitan. Kanapa guru jua nyambati kuitan? Nyata pahala kada kuitan. Ya kalo? Mun manyambati urang, pahala kada urang. Tuhuknya sorang batahajud, mahadiri majlis, baibadat. Hah? Mbah tu disambati urang, gugur kada, kada. Baik nyambati kuitan, tapi bapikir pulang, bungulnya pang nyambati kuitan. Kan kaitu tuh maksudnya. Kaitu tuh maksudnya, artinya kada lagi dah nyambati urang, kada. Kada, mbah pang kayapa jar? Amalakan sesemen aja sudah. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا، اللهم اجبر أمة سيدنا. Bila itu nang kita praktikakan, berarti ada harapan kita من عباد الله الصالحين. Karena udah ada sasamaan akhlak lawan wali. Bahari menyambati, wahini mendoakan, wali itu mendoakan, ada mirip sudah, mau ai takarubut. Mun menyambati kita, wali mendoakan, datang di mana takarubut? Bemimpi wali kada mau, kita ziarah dahan wali kada menghadapi. Kenapa kada? Kada cucuk roh. Rohnya kada cucuk. Nah, kasih itu gin Isya sudahlah, minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. والله أعلم بالصواب.